Samsung PowerStick Pro. Жаңа буындағы инновациялық шаңсорғышты қарсы алыңыздар. Сымның жоқтығының арқасында енді сіз қозғалыста шектелмейсіз. Ал шөткілердің жинақтамасының көмегімен сіз тіпті ең қиын қол жетімсіз жерлерді тазарта аласыз. PowerStick Pro-ның жинақы дизайны оны үйдің ішінде де сыртында да қолдануға мүмкіндік береді. Қуатты, маневрлі, қолданыста ыңғайлы. PowerStick Pro — бұл нағыз тазалықты бағалайтындар үшін мінсіз шаңсорғыш. Samsung PowerStick Pro —